Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, раара даара дшеигәырӷьаз, иазгәеиҭеит иҟоу аимадарақәа рыҽҭырҭбаалар шакәу. Ҳара уи аганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, иҳәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ныҳәа дууп, абри амш азы ҳаҳҭнықалақь ҭарцәын аӷа иҟынтәи. Аимадара ҳашьцәа Ҭырқәтәыла инхо рыԥсадгьыл, шәыԥсадгьыл аҿы ишәымоу ҳаигәырӷьоит, иҵегьгьы ҳарӷәӷәароуп, убарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәар сҭахуп иахьа ҳаиқәшәара инақәырԥшны. Ҭырқәтәыла еиҿкаау абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Умит Аҭиба еиҭеиҳәеит рыԥсадгьыл ишазхьаауа, атәыла анапхгара аҟынтәи адгылара ахьрымоу акырӡа шаҵанакуа. Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа зегьы Аԥсны ргәы адуп, имҩаԥысуа ахҭысқәа ирызҿлымҳауп, иҳәеит иара. Ҳазлацаз аиҳабцәа, ҳазтәаз рызегьы ирацәаны асалам ҳазрышәҭ, рымш дугьы рыдаҳныҳәалуеит, асаламқәа ҳзыжәга ҳәа убыс ҳарҳәеит. Иахьа абра ҳаибабара ҟаны ихәарҭақәоу алаҳхып ҳәа ҳаигәыӷуеит, ҳаибабара ҳаигәырӷьауеит. Уажәы ҳҩызцәа аибабара ҟаны еилаҳкаарц аҳҭаху, иаҳҭаху ҳазлацәажәаша иҟақәоу еиҵыхны иқәҳҵап. Уи зацәажәара саргьы сазхиоуп. Сара ҳашьцәа Ҭырқәтәыла инхо рҭагылазаашьа есымшагьы сазҿлымҳауп, иахьынӡалшо аҟынӡа издыруеит аҭагылазаашьа уа иҟоу, иҟоу апроблемақәа, аихьӡарақәа ишәымоу, урҭ зегьы, араҵәҟьа аимадара ҳабжьоуп, ҳхаҭарнак есымша иаҳзеиҭеиҳәоит, акьыԥхьқәа рҟынгьы иаабоит, убри аҟынтә уаатәи апроблемақәа бзианы иаҳдыруеит, нас шәыԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл, иаҳҵеитәу аԥсадгьыл аҿы иҟоу апроблемақәагьы жәдыруазар акәхап, шәгәаанагарагьы ҳдыруазар ҳҭахуп зҵаарақәа рҟынтә, убри аҟынтә ари зацәажәара сазхиоуп ҳәа рҭахума. Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарраҿы еиҿкаау аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа анапхгаҩы Мураҭ Маҳариа атәыла ахада иаазыркьаҿны изеиҭеиҳәеит русура шеиҿкаау атәы. Дазааҭгылеит иара убасгьы рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы, иҳәеит ирылшо зегь шыҟарҵо ҳкультура, ҳқьабз аиқәырхаразы. Böyle kişisel iletişimlerin Еиуеиԥшым азҵаарақәа иаҳӡбараны иҟоу, абас хаҭалатәи лабҿаба ҳаибабара ҟамлакәа рыӡбара уадаҩхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Шәымчалагьы ҳара адиаспора иазҿлымҳау азҵаарақәа рыӡбара алҵшәа аиуоит ҳәа агәра ганы ҳауп. Еиуеиԥшым азҵаарақәа еиԥш, иара убас зегь раҵкыс ихадоу ҳкультуреи ҳқьабзи реиқәырхара азыҳәан афедерациа ианеиҿкааз ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа 750 000 аԥсуаа хықәынхо Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым аҳаблақәа рҟны реидкылареи, реибабареи, реиқәырхареи аџьабаа, аус адулара ҳаҿуп. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа маҷмызт, урҭ зегьы ирыцкын атәылауаҩра азҵаареи аиҭанеиааира армариаразы амшын мҩа аартреи. Атәыла ахада иҳәеит аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ишрыхәаԥшхо, иахьынӡа алшо ала урҭ шыӡбахо. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.